Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe meurumpok keulayi deungon lôn, yaitu Abu Laôt, dalam rangka menyampaikan menyangkut penyambutan milad bak 43. Dalam hal buet nyoe na kheueh nyang ka geusampoekan keupada ulôn nyoe ateueh nan di luwa KPA. Jadi, menyangkut pengibaran bendera dalam menyambut milad GAM, mengenang jasa syuhada, mengenang darah-darah bangsa, mengenang darah-darah pejuang di masa konflik. Untuk Kabupaten Nagan Raya, pengibaran sampoe saát malam nyoe gohlom na saboh titik temu keputusan nyang akurat. Untuk wilayah-wilayah laén, mungkin gohlom tateupeue, bisa jadi akan berkibar. Apakah secara tertutup atau secara terbuka? Baik pun di Nagan Raya, di wilayah Nagan Raya, sampoe saát malam nyoe bak tanggai 1 nyoe gohlom na saboh keputusan nyang akan geusampaikan untuk takibarkan bendera menyambut milad bak 43 untuk mengenang jasa darah bangsa, darah syuhada, darah para pejuang di masa konflik. Peu kheueh akan berkibar secara tertutup ataukah secara terbuka? Kalau untuk KPA, memang na lôn baca bak Facebook dijok undangan secara terbuka oleh Ketua KPA, yaitu Azhari garis miring Teungku Pidie, yaitu secara baca doa, khauri, sama-sama untuk hadir di bak tempat beliau mungkin. Tapi untuk di luar KPA, nyang hana jiteupeue oleh KPA, langkah nyoe gohlom na saboh keputusan bak ulôn, tingkat sampoe saát jinoe gohlom na saboh keputusan. Dalam organisasi KPA, memang lôn dalam SK selaku Ketua POM KPA Wilayah Nagan Raya. Meunyoe untuk KPA ka na saboh keputusan untuk geubri saboh undangan sama-sama tahadiri dalam acara menyambut milad, khauri serta baca doa. Kalau untuk di luwa KPA, gohlom na saboh keputusan sampoe saát jinoe, mungkin bak malam tanggai 3, kalau memang na saboh keputusan untuk dikibarkan bendera dalam menyambut milad GAM di Kabupaten Nagan Raya, mungkin peu kheueh tacok saboh keputusan akan takibarkan atau hana takibarkan, karena buet nyoe saling sama-sama geutanyoe tameujaga-jaga. Karena geutanyoe untuk menjaga kedamaian, kesejukan yang abadi nyoe sangat penting bagi geutanyoe bansa Aceh. Jadi, bék na isu-isu nyang miréng dalam hal nyoe. Karena untuk di luwa KPA, kalaupun lôn na hal tertentu di luwa KPA, hana peureulée teupeue oleh KPA, nyoe na kheueh urusan lôn. Peue langkah lôn cok nyoe tidak peureulée jiteupeue oleh KPA, baik pun PA. Sigoe treuk lôn sampaikan, menyangkut pengibaran menyambut milad 43 dalam mengenang darah bangsa, darah pejuang, jasa syuhada, gohlom na saboh keputusan nyang akurat. Mungkin wilayah laén bisa jadi berkibar atau hana, untuk Nagan Raya lôn preh keputusan bak malam tanggai 3. Kalau memang keputusan harus dikibarkan, geutanyoe teutap tacok saboh keputusan nyang harus saling tameujaga-jaga. Bék na hal teujadi nyang tidak geutanyoe inginkan. Teurimong geunaséh, 'oh noe keuh ilée mantong nyang dapat lôn sampaikan, teutanda dari lôn, Abu Laôt, Kombet Ade, sigoe treuk. Teurimong geunaséh, 'oh noe keuh nyang dapat lôn sampaikan, teutanda dari lôn, Abu Laôt, Kombet Ade, Kabupaten Nagan Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keudamaian geutanyoe banmandum, mudah-mudahan terciptalah kedamaian selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin.